Ilulissat Katersugaasiviat saqqummersitaqarpoq apriilip naanissaata tungaanut atsersimasaminnit Ilulissani inuit immikkut ittut. Ilagaallu Ivarsuaq. Ivarsuaq Ilulissani inunngorsimavoq 1872-imi toqullunilu 1953-imi. Ivarsuaq inuusimavoq sullarittoq. Uersarsimagamili eqqartuussaasimalluni angutitut atisaqartussatut. Ivarsuaq qimussertarsimavoq aamma qassusersorluni aatisartarsimalluni. Taassuma saniatigut aamma orsunik qalatsitsisarluni. Arnaq imaannaanngitsoq nukittooq qiimasorlu. Ivarsuaq tassa nutaamik udstillingeqarpugut apriilip naanissaata tungaanut ingerlasumik. Tassani toqqarsimavara Ivarsuakkut Uukapakkut Qujangikkut pillugit saqqummersitsinissaq. Ilulissarmiut immikkuullarissut oqaluttuarisaanermi eqqaasissaasinnaasut. Tassa Ivarsuaq arnaasimavoq imaannaanngitsoq, sullarittoq, sunut tamanut akuusoq. Taava Uukapakkut Qujangikkut ilanngussimavakka aamma immikkuullarissut pissutigalugu ima aallarsimagami Europamut. Taava sooq aallartitaanerat, suullu pissarsiarisimaneraat, assillu assigiinngitsut pissarsiarisimasagut, aasaq maaniittumut arnaq franskeq. Pissarsiaqarfigigatsigu taanna arnaq assinillu pajullutalu pigamitigut. Uukapakkut Qujangiillu kingorna Labradorimi naggueqatitsinnut aamma aallartitaqarsimagamik Europamut isiginnittariaaseq taamanikkut allaanerugallarmat. Ivarsuup suna immikkuullarissutigivaat? Tunuarsimaannginnin sunulluunniit ila suliassaasinnaasut tamaasa suliarisarsimavai, qimussertarlunilu assigiinngitsut suliarisarlugit. Taavalu aamarutissat taamanikkut ila kissarsuuteqarput kisianni aamarutissat-ortuullutik. Taava nammineerluni niuertoqarfimmi napparsimavimmukaallugit tamaasa ila. Taavalu arlalinnik meerartaarsimavoq uersarluni taava kisianni ima eqqartuussaasimagami uersarsimasutut taava angutitut atisaqaqqusaasimallugu. Taava tassa sullarinnera taavalu Ilulissarmiut immikkut isigisassat ila taamatut toqqarsimavarput saqqummersitsiniarluta taassuma pillugu. Lina Ravn Davidsen, Nagdlunguaq timersuutinik assigiinngitsunik ingerlataqarpoq, massakkut aamma ilaasortarivasi inuit pinnguaataanni timersortartut. Tassalu unammisaqattaartussaapput ataasinngorpat. Qanoq pilersaaruteqarpisi tassunga? Tassa ataasinngorpat imaluunniit 13-ianni pilersaarutit sapaatip akunnera ataasinngornermi arfininngornermi unammisaqattaarnerit ingerlanneqassapput. Qavani Kujataani Narsamiit, Qaqortumiit, Nuummiit, Ilulissaniit, Qaarsuniit Uummannamiillu peqataaffigineqartussaallutik. Qanorpa soorlu taamatut timersoqatigiiffiulluni siammasissumik timersuutinik assigiinngitsunik ingerlataqarsinnaaneq? Tassa maleruagassatsinni Nagdlunguup maleruagassaani allaqqagami sapinngisamik timersuutit amerlanerpaat timersoqatigiiffitta ingerlanniassagaat. Taamaammat aamma timersuutit sisamaat assut tallimaat ilanngussinnaavarput immaqa futsali isikkamillu arsarneq immikkuulernikuummata. Taamaalluni assami arsarneq, silami isikkami arsarneq, futsali illup iluani arsarneq, bordtennis nerrivimmi arsaarneq taavalu inuit pinnguaataannik ingerlatinik Nagdlunguaq taanna ingerlapput massakkut. Alfred Lichtenhan, aallartippallaannginnitsinni tassa Arctic Sports Ilulissat siornatigut nammineq timersoqatigiiffiunikuuvoq massakkullu Nagdlunguaq taanna inissisimalluni. Taamatut inissisimalernissinni periarfissagissaarluarnerulerpisi timersoqatigiiffittut? Tassa suu, Siullermik ingerlaniartarsimavugut peqatigiiffittut nammineq ingerlalluta. Kisianni siulersuisussaaleqineq pissutigalugu peqatigiiffipput ipisarsimavoq. Taava massakkut Nagdlunguamiileriaratta oqarsinnaavunga peqqissumik ingerlalersimavoq. Taavalu ilaasortat tungaatigut qaffariarujussuarluta. Nuunu, ukua aaqqissuussat GM-imi susoqassamaarpa? Tassa ataasinngornerminngaanniit arfininngornermut unammissuterpassuit assigiinngitsut ingerlanneqartussaassapput. Inuit pinnguaataat kisiannili aamma kattuffiup pingaartissimasaa kalaallit pinnguaataat aamma ersersinneqarnissaat tassani unammersuarnermi ingerlanneqartussaapput assigiinngitsut. Alfred, assersuusiulaarsinnaavit suut unammeriaatsit soqutigineqarluarnerusarput uani timersuutissinni? Assigiinngillat, soorlu inoqarpoq nukittuut, inoqarpoq eqaattut, taava soorlu nukittuut nuannarinerusarpaat timikkut assoroorlutik unammiuaarnerit, taava eqaattut pissillaqqissut, tamakkua qummut pissillutik tukertaartakkat samminerusarpaat. Inummiit inummut assigiinneq ajoramik. Nuunu, oqarputit kalaallit pinnguaataat, taakku assersuuteqarsinnaavit suuneranik? Tassa assersuutigisinnaavara eqitaq, arsaaqqat, normik, tamakkua kalaallit pinnguaatigisarsimasaat ingerlanneqartussaassapput una unammersuarnermi. Alfred, tassa ukiualuit matuma siorna maani pisortatigunngitsumik GM-ertoqarnerani ilaatigut allaat mattattuuttoqarnikuuvoq, tamakkuninnga takussagavugut ukioq manna? Aamma ukioq manna naamik, ukioq manna allaanerulaassooq. Uku unammisartut eqqarsaatigalugit, tassa Arctic Winter Gamesinut allanullu unammisaqattaarnermut peqataasarput nunarput sinnerlugu. Nunatsinni inuit pinnguaataanni timersortartut nunanut allanut piukkunnaateqarluarpat sassartissallugit? Oqarsinnaavunga kalaallit nunap avannaani ajukkunnanngilluinnartumik inissisimasut. Aamma sungiusarluartarnera peqqutaalluarnaqqissaaq. Taava suut, soorlu assersuutigalugu, immaqa inuit pinnguaataanni ilisimasaqanngippallaanngitsut arlaat isiginnaariarusukkunik pikkusullunilu. Qanoq siunnersorsinnaaviuk suna isiginnaariassagaa unammeriaaseq eqqarsaatigalugu? Suukki tassa tamarmik nuannerpugut ila tassa. Kisianni assigiinngillat inummiit inummut nuannarisagut assigiinneq ajoramik, soorlu pissittaarnerit ilaasa immaqa naalannarivallaarpaat nipaarsaarfiusarami taakku unamminerit. Taava assoroorluni unamminerit nilliaffiusut, illersuinerusut. Tassa assigiinngillat. Apeqqutaavoq inuup suna takorusunneraa. Illit suna ilanngukkusuppiuk, Nuunu? Tassa taagorsinnaavakka unammissutaasussat. Ataasinngornermi kneel jump, taavalu snow snake, one hand reach aammalu arsaaqqat unammissutigineqassapput. Taava marlunngornermi Indian stick pull, taavalu two foot high kick, taavalu airplane. Pingasunngornermi triple jump, taavalu scissor board jump, eqitaq kalaallisut, taavalu aamma Alaskan high kick, head pullilu. Sisamanngornermi finger pull, one foot high kick, taavalu pakassummik. Tallimanngornermi pull push, tassa orpissuarmik ajattaanneq. Arfininngornermi angakkuarsaarneq, niormik, knuckle jump, taavalu naggataatigut naggataani ujaminnannerit assigiinngitsut naggataarnersiornerit ingerlanneqassapput. Alfred, nunaqqatitsinnut qanoq kajumissaarisinnaavit unammersuarnersoq eqqarsaatigalugu? Tassa alakkaarusuttut tamarmik. Tamarmik tikilluaqqusaapput. Tassa utoqqarnut isiginnaariarneq akeqanngitsuusussaassooq. Taavalu aamma meeqqat atualertussat tikillugit aamma iserneq akeqanngitsuusussaassooq. Taakkua tassa qanorsuaq isiginnaariarnissamut periarfissaqassapput. Naggataatungaatigut februarip ulluisa 24-ani Ilulissani meeqqat atuartut anaanerisut isiginnaassavagut. Nipilersortorissavagut Siiva Fleischer aamma Hanne Kvist Nuuteeraliaanniit CC Sisoraarfimmi. Qaqortuminngaanniit sinerissami aallartippoq. Joorut, qamungalerpugut katersugaasivimmut, taqqamani susoqarami? Ja, tassa eqqumiitsuliortoq arnaq inuusuttoq Narsaminngaanneersoq Paninnguaq Linn Jensen alutornarluinnartunik immikkuullarissunillu saqqummersitsoq taqqamani ujakkalaasoqarpoq. Siullermilli Paninnguaq, taqqamunga iseritta saqqummersitanik pillugit nassuiaateqartoq angalaarteqqaalaassavarput. Isiginnaarluarisi. Taamani kristumiut imaat inuit kalaallit kuisittalermata imminut aarnguatsinnut tunniullugit imaat kuisittarnikuugami. Taava imminut upperisaa imaat peerlugu nutaamik imaat upperisanillutik taamatut aarnguatsinnut tunniunnera takutinniariga. Kuisikkumallutik aarnguaat tunniuttariaqarsimagamigit. Taava uagut upperisagut uagutsinnut kimitinerugami taamatut assimi aamma qaamanera sakkortunerutippara. Taava taanna assigipajaarpaa aamma uani imaat nutaamik imaat soorlu kristumiut upperisaanni annappoq kuisimmat, kisianni imminut annaappoq aamma uagut imminut upperisarpugut peerukkami. Taava Katuaq, oqaatsit aamma kimitisarnermi ilaannikkut aamma puigortaratsigu oqaatsigut qanoq kimititigisarnersoq. Taava ima oqaaseq Katuaq uannut paasigakku qanoq isumaqarnersoq akisuanera ima qalipattariaqalerlugu taanna pinngortippoq. Taava qanga kalaallit muumia nassaarineqarnikuuvoq tamarmik panernikuugamik atisaqarlutik imaat timaa takuneqarsinnaaneqannginnami qanoq kakiorneqartiginikuunersoq. Kisianni kakiorneri annertunerpaat tassa timimiittarnikuupput, arnallu niutit kakiortittarsimavaat meeraq inunngortoq kusanartumik takusaqarniassammat, inunngorpat. Taava taanna takutinniarlugu. Kisianni aamma kinguaavigut qanoq erlinnartiginersoq aamma takutinniarlugu. Taava qanga angutit aasariartulernerani arfiit takkutileraangata immaqa taalleerfigisarnikuugamigit arferitarneri. Taava taalla atereernikuuvoq ateqqissinnaannginnami kimeerunnikuugami. Taava taarinnarmut pillutik nukappiaqqat mikinerpaalluunniit oqaluttalereernikuugunik naammappoq. Taamatut taartumut pisoqataasarami taalleeqataaniassammata arfinnut erinarsuutit. Taava arnaq kakioriaaseq piginikuugami, taava arnallu sakkortuukulumik imminut soorlu nukittuumik sammenholdeqarsimapput aamma kakiuinerit aamma taamatut atortarnikuugami soorlu niviarsiaraq inerisimasoq katinnissaminut piareeraangani arnanngortarami taamaammallu kakiortittarluni. Katinnissamut piareeraangani kakiortittarput kisianni researcherninni imaappasinnerugami katittareeruni aatsaat kakiortittartoq imaat arnarneq nuliarsarfigineqartoq allamut nuusinnaagami. Taava kakiorneri allaaneruppata inuluugineqarsinnaagami. Taamaammat aatsaat katittareerpat sumiiffissaminut pippat aatsaat kakiortittarluni arnaqataasaq kakiorneri assigiinniassammata. Taava aamma una takutinniarlugu, qalipagaq una Ivaluliornermik ateqarpoq. Soorlu takutinniarpara suliaq mikinerpaalluunniit atortugu suliassarujussuusarnikuugami. Soorlu puigornikuuarput qanoq inuuniarneq sakkortutiginikuutigisoq. Soorlu Ivaloq imaat sananerlunneqarsimappat mersereernerup kingorna imaat kitserartoorpat angutsimut ajoqutaasinnaagami soorlu piniarnermini sunniuteqarluni ajunaarussutigisinnaagamigit mersorneri ajortumik suliarineqarsimassappata. Taava aamma una qalipagaq oqaluttuartoq. Uagut taamani ila imminut aliikkusersortarnikuugatta. Oqaluttuanik oqaluttuarluta imminut aliikkusersortarnikuuvugut. Taava inuit oqaluttuallaqqissi nuannarineqartukuluusarnikuugami aamma. Taama taakku eqqaaseqqinniarlugit. Una uanga atugassara Jiisusiisorigaluarama. Aa. Naamik. Angateruneq oqaluttuartoq. Imaat. Kaassassuk oqaluttuarigaa. Ima marserluaraangatta taanna immaqa takuneqarsinnaassaaq. Taava una imissinnginnerani, qanga arnaq aamma malittarisassaqarnikuugami qaammat imissinnginnerani, mersornertut naammassippoq inertariaqartarami. Taanna iluamik nassaarluanngilara kisianni ima pasikkami aaqqarnerani merseqqusaannginnami. Taava taamatut qaammat imissinnginnerani, aaqqalinnginnerani soorlu annoraaliaa naammassisariaqarlugu. Taava taanna aamma eqqaaseqqinniarlugu. Tamakku puiornikuusarput kulturitsinninngaanniit eqqarsariaatsi isumanni tassami ilinniaqqittariaqaratsigit uagut inuttut kinaassuserput nukkassinnaagamigit aamma. Taava utaqqivunga, sakkortuusarnikuugami soorlu uerti aallarteq takussallugu nalullugu, takeqqissanerlugu. Taamatut arnaq ullorpakulu utaqqisinnaasarpoq immaqa uerti imaat angerlaqqinngitsoortoq taamatut ajunaartoorsimanera. Aamma qanoq inuuniarneq taamani sakkortutiginikuunersoq aamma takutinniarlugu. Ja, Paninnguaq, nalunnguamik oqaatigissagikkit uku eqqumiitsuliasartuunnersut qalipattatit. Puisamiinnik qalipakkat. Sunaana inganiarpit uku saqqummersinneqarneranni? Tassa uanga projekterigakku qanga kakiuariaatsitoqaq uterteqqinnissaa. Taava kisianni qaarinnarsortutumik utertinneqarsinnaannginnami eqqarsariaasikkoq imaattoq kakiornerinnaannginnami upperisagut ineriaaserpullu. Det er fint flettet sammen med det. Taava kakiuariaaseq kisimi taamatut utertissinnaannginnakku eqqarsariaaserput taamani utertittariaqarakku aamma eqqaaqittariaqaratsigit. Saqqummiussineq una allornerit siulliit akornanniippoq taanna utertikkumallugu. Tamakku puisamiit suminngaanniit pissarsiarivigit? Nuumminnut pisiarivakka. Ima Brugsenimi pisiarivakka. Aa, tassa Green Cliniciminngaanneersuuvoq? Imaattoq imminut suliariniaraluarakkit kisianni eqqarsaatigisariaqarakka aamma nunat allamukariataassagaluarpata oqutsissaannginnami. Taava aalajangiinnarpunga suliarineqareernikoq ima qalipaaffigiinnassallugu. Siornatigut aamma saqqummersitsisarnikuuvutit? Sumi? Katuami Kunstmuseumimilu Narsamilu aamma katersugaasivimmi. Qanoq isumassarsiorivigit, soorlu ila qalipakkat eqqumiitsuliortut pappilissamik qalipaasarput imaluunniit qisummut, linoleumimut. Soorlu, qanoq isumassarsiorivigit puisamiit qalipaat? Iluamik oqassaguma allamik periarfissaarullugu tassunga sangoriataarpunga. Narsami najugaqarama tamakkununnga pisiarineqarsinnaanatik imminut atortussakka suliarisariaqarakkit. Taava eqqarsaatigilerlugu misilikkusullugu imaattoq qisut genbrugiupput, iginnikut iluatigillugit atornikuuakka. Taama taanna uagut qanga ila atortugut imaattoq ateqqittarnikuugatsigit tamarmik soorlu igitsinaveersaarluta. Taava taanna aamma misilikkusullugu. Allamik periarfissaarullugu taava suli ima atortussakka tamarmik naqqaninngaanniit suliariniarlugit aamma. Inernerit qanoq igivigit? Ajorinngilakka. Kisimeeqatiginikuunermi annertuukuluusoq suliarinikuullugit tulluusimaarutigivakka aamma ima kingullermitut annilaanganeqanngilanga, misigalunga imminut upperisukuluullunga una saqqummiussinermi. Uku ingerlaqqissapput maani Qaqortumi saqqummersitatit, allamik illoqarfimmi ingerlaqqissapput? Narsami ingerlaqqitsissaarniaraluarpoq sinneqassappata, kisianni pisiaritillattaasukuluugama naluara sinneqassanersoq. Ima sinneqassappat Narsami aamma takutinneqartussaapput. Taamatuinnaq suliaqassavit siunissami imaluunniit aamma allamik? Naa, una aallaqqaatigiinnarpara misilittaaginnarluni. Ilikkagaqarfigisukuluugakku, imaat nuannersisillugu, imaat ingerlateqqiinnarakku aamma imaat saqqummiussinermik inerneqarluni. Kisianni nalunngilara allanik aamma misilittaasissaagama, misilikkusutakka amerlanermik imaat naluara imaat suliaqaqqissanerlunga. Kisianni nutaaq nalunngilara misilittaagiortorumaarlunga. Sakkortusimaqaaq aamma makku suliarillugit imaat. Uannut eqqaana imaat ilisimatitsisukuluugami uagut imminut eqqarsariaasitsinninngaanniit qanoq ungasitsigilernikuunerluta. Taava imminut aamma soorlu uannut isumaqartoq nassaariartuaarlugu imaat kinaassuseq nukkassarlugu atorluarniarsarisukuluuara. Suut tamaat imaat kakiuisaleqqaarama inuit aperusukuluunnikuugama soorlu kalaalerpaluttumik kakiortikkusuppunga. Kisianni kakiuisarninni nalaatugaqarneqannginnama uanga kalaalerpaluttunik. Taava imminut titartaasalerama taava imaat nutaanik isumassarsiani nassaariortorniarlunga atuakkanik marsertalerama. Taava uummarukkit suunuku. Taava paasitinneqarpunga Qilakitsormiit ima nassaarineqarnikuuvoq kakiornillu. Taava taamatut pulajartuaarlunga paasilerpara nassaarisassanik ulikkaartukuluusoq soorlu nassaarlunga en guldmine. Taava taamatut paasivara kulturitoqarpoq imaat isumassarsianik aallerfiginerpaasoq uannut maannakkut. Taava aallerfigalugit makku aamma paasissutissarpakuluuvoq nassaariortorpakka.